بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ɓe lanndii on tigi si ko o haanunooɗo sujjude qabla salaami, adii o salminde. O yejjitii non sujjude haa o salmini, haray ko honno o warrata? Lanndal ngal hingal hitti moƴƴa, hingal humondiri kadi e winndannde meɗen nden. Ko on tun no gasa cernooɓe ɓen ka ɓe ɓannginorana en ñaawoore muɗum yeeso, no gasa e nder binndi arayɗi ɗin. Kono ka jawaabu, sugu ɗun ɗon si heɓii aaden on, o sujjii ɓaawo, maa ɗun o yejjitiino sujjude kon ko o sujjanaynoo qabla salaami, o yejjitii haa o salminii, ko honno o gerdata? O sujjay ba'da salaami. Si o salminii, o annditii, o sujjay ka o annditi ɗon. Sabu non, qabla on laawike mo, kono ba'da on haa jooni hino ɗon. Si en ndaarii e lurral karamokooɓe ɓen, woɓɓe hino inni fow ko ba'da salaami. Awa on tigi, si o yejjitii qabla on, yo o sujju ba'da on. Sabu non ɗon haray himo yaadi e maaku yoga e karamokooɓe ɓen. E hino non sugu ɗii mas'alaaji ɗoo, sugu ɗee lannde, ko ijtihaadiyya, ko tinnaareeji woni ko ɗe mahi e muuɗum. Haray en innataa ko ngol konngol ɗoo tun selli. Ɓay tun haray hino woodi no binndi ɗin faamora kadi haa ƴetten ngol konngol ɗaa, en reenay lurral ngal, kon ko ɓe innata muraa'atul khilaafi. On tigi o yejjitii ɗoo, haray yo o sujjoy ɓaawo nde o salmini, ɗun ɗoo lorrataa mo. Si tawii kadi ko haannooɗo sujjude ɓaawo nde o salmini, kono o yejjita o sujja adii o salminde, o sujji adii o salminde, o salmini, o annditi jaka non ko ba'da salaami o sujjaynoo, haray kon ko o sujji ɗon qabla salaami hino yona mo gaa e ɗun ɗon. Haray ko wano non on tigi ƴettitirta muraa'atan lil khilaafi. Ɓay tun e hino karamokooɓe ɓen, hiɓe inni hino sujjee qabla salaami, woɓɓe inna nokkeeli ɗin fow, woɓɓe inna sujjete ba'da salaami e nokkeeli ɗin fow. Haray si on tigi yejjitirii ɗoo nii, himo waawi sujjirde e oya alhaali ɗaa, o felataake, julde makko nden kadi ellintaake. Wallahu ta'ala a'lam. Ɓe lannditi si on tigi juulii wa futuro, o feññinii darɗe ɗen fow, e hino non hiɗen anndi wonndema feññingol ngol ka futuro ko darɗe ɗiɗi arane ɗen, tataɓere nden feññintaake. Haray si o feññinii darnde tataɓere nden, ko honɗun wonata ñaawoore nden? E no karamokooɓe ɓen ɗoo maakiri non, ɓe tawnori feññingol ngol e suuɗugol ngol e ɗin sunnaaji tentinaaɗi, haray o sujjay ɓaawo nde o salmini. Kono non ko selli kon, wal ilmu inda Allah, wonndema on tigi o sujjantaa sabu himo feññini ka suuɗetee, maa himo suuɗi ka feññintee. Ɗun ɗon hewtaa daraja waajib, waɗɗagol e nder julde kon ko sujjantee. Haray ko selli kon, ko wonndema ɗun ɗon on sujjantaake. On tigi, si o yejjitirii non, o feññinii ka suuɗetenoo, maa o suuɗii ka feññintenoo, sujuudu hay e huunde fawataako mo e dow muuɗun. Wano non kadi kon ko ɓe linti e nder darsu on, wonndema janngugol suuratuwol ngol, cortewol ngol ɓaawo Faatiha on, maa ɗun aayeeje ɗen ɓaawo Faatiha, ɓeyditigol ɗun ɗon, wonndema hino sujjanee si on tigi yejjitii ɗun, ɗun ɗon kadi ko selli kon ka binndi, wal ilmu inda Allah, ko wonndema sujjantaake. Ko tugalal ngal on tigi yamiraa ɗon. Amma kon ko ɓeyditaa ɗon ko e sunnaaji ɗin tawaa, haray tawaaka e kon ko woɓɓe lintata e waajibaatji ɗin, waɗɗiiɗi ɗin. Ko waɗɗiiɗi ɗin woni sujjanteeɗi ɗin si aaden on yejjitii addugol ɗi. Wano takbiraatji ɗin, kabbiraaɗi ɗin, no ɓe lintiri non, si wonaa takbiratul ihram, on tigi o naatataa e nder julde o habbiraali takbiratul ihram. Amma luttuɗi ɗin e sami Allahu liman hamidahu, sugu ɗun ɗon on hino sujjanee si on tigi yejjitii. Wano non kadi kon ko janngetee e nder sujuudu on, subhaana rabbiyal a'la on, sugu ɗin ɗon on fow hino sujjanee. Wano non subhaana rabbiyal a'la ka sujuudu, subhaana rabbiyal azim ka rukuu, ɗun ɗon on fow hino sujjanee si on tigi accii ɗun ɗon hara o yejjitu. Amma non, ko ko ɓe lanndii ɗoo fii muuɗun ka suuɗugol e ka feññingol, on tigi ko yejjiti woo e muuɗun, o yamirtaake sujjugol sabu muuɗun. Wano non kadi o innataa ɓay o yejjitii, o suuɗii, haray yo o fillito kon ko janngunoo ɗon. Wano Faatiha on o suuɗii mo, haa o hewtii wala dallin, o annditi jaka ko o haanunooɗo janngude feññina. En innataa ko yo o fuɗɗito, o janngita Faatiha on o feññina mo. Haray o fillitataako. Si tawii kadi ko o haanunooɗo suuɗude, o feññini, haa o hewti صراط الذين أنعمت عليهم. O annditi dey jaka ko haannooɗo suuɗude Fatiha on ɗon, maa jannde makko nden, en innata ko yo fuɗɗito nde kadi o suuɗa. Haray o gaynitoto tun no o annditiri wo, gila ka o annditi ɗon, o waɗa ko wi'aa kon. Kono non fii ko yawti kon yawti, o fillitortaa sabu kon ko yejjiti ɗon e feɲɲingol maa suuɗugol jannde makko yawtunde nden. والله تعالى أعلم. Ɓe lanndii julde naafiilo si hino sujjanee. On tigi si o yejjitii e nder naafiilo makko goɗɗun e sugu ɗii lintaaɗi ɗoo, sujjanteeɗi ɗin ka farilla, mbela o sujjay sujuudu sahwi on kadi ka naafiilo makko? Na'am, o sujjay, fow ko gootun e nde ɲaawoore ɗoo. Ɓay tun e hino naafiilo makko on timmata, o sellata ɓaawo ɗii ɗoo on, e hino non o accii ɗi, ko waɗɗii ɗi e nder julde nden, haray o sujjay sujuudu sahwi on wano o sujjirta non ka farillaaji makko. E ko ɓuri sellude kon e maakuli karamokooɓe ɓen, والعلم عند الله. Ɓe lanndii on tigi si mo haanunoo sujjude qabla maa ba'da, o salmini, o yejjiti, o yalti ka juulirde, haa dumunne on pooɗike, si o annditi, haray ko honno o gerdata? Karamokooɓe ɓen, si Allaahu jaɓi, ɓe ɓannginanay en ɲaawoore muuɗum e binndi arayɗi ɗin, bismillah. Haray en janngoyay ton ko ɓe maaki kon, annden kadi ko honɗun e muuɗum woni ko ɓuri yaadude kon e binndi ɗin, maa ɗun karamokooɓe ɓen, ko honɗun ɓe ɓuri jiccinde e sugu ngal ndal ɗon, si Allaahu jaɓi. والله تعالى أعلم. Kono non, ka timmintinagol ngal lanndal ɗon, si tawii on tigi o annditi, adii dumunne on pooɗaade, ɗon o artay. Hay si tawii woodii yewtere ko o yewti, kono dumunne on pooɗaaki, maa hara yewtere nde o yewti nden ko humondirnde e julde nden, wano ɓeeɗa lannditornoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam non, si julde nden ɗuyta, nde raɓɓinɗina, ka hara ɓe yejjitu, arii e fillayeeji goo wonndema hari ɓe seenike ka suudu maɓɓe. Haray dumunne on si o pooɗaaki, maa ɗun hara on tigi yewti haala ka ɗuuɗaali, hara wonaa haala janana, sugu ɗun ɗon on fow, on tigi o artay tun, o timmintinoo si tawii hino woodunoo ko o ɗuyti e julde nden, maa ɗun ko o acci e tugaale ɗen, o arda ɗun ɗon, on tuma o sujja ka o haani sujjude ɗon. Haray ko wano non si tawii dumunne on pooɗaaki. Ammaa non si dumunne on pooɗike, haray en muɲɲitoto fii ɗun ɗon, haa ka winndannde karamokooɓe ɓen, hino gasa ko ɗon ɓuroyten waawude laɓɓinde e ɓannginde ko yowondiri e ngal lanndal ɗon. والله تعالى أعلم. Ɓe maaki, on tigi si himo juulude non, julde nde darɗe tati maa nayi, o juuli darnde aranere nden, himo haanunoo sujjude laawi ɗiɗi e nder nden darnde ɗon, kono o sujji nde wootere, o immike, o juuli darnde ɗiɗaɓere nden, haa o timmini nde. O immanoyike darnde tataɓere nden, e nder mayre o anndita ko nde wootere o sujjunoo ka darnde makko aranere, haray ko honno o warrata? Ɗon karamokooɓe ɓen e maakuuli maɓɓe ɗin, alhaaliiji ɗiɗi hino ara ɗon. Ko go'o, o bugitoo darnde aranere nden fow, wonndema nden ɗon on, gila ka o habbiri takbiratul ihram, ɗun ɗon o naati e nder julde nden. Kono gila ko fawi e takbiratul ihrami on, habbiraango horminirngo ngon, ko fawi ɗon kon e Fatiha, e ruku'u, e sujuudu arano on, ɗun ɗon fow o bugitoo. O artira darnde goo, lonto nden darnde nde o accunoo sujuudu muuɗum. Sabu non sujjugol ngol ko tugalal e nder julde nden. E hino non julde nden waawataa sellude ɓaawo sujuudu on, sujuudu on kadi waawataake lontinireede sujuudu sahwi. Haray ko go'o o bugitoo nden darnde ɗon, o additoya wonde goo yokke mayre, ɗon haray o addii darɗe jowi. Kono non, tigi tigi on ko darɗe nayi o juuli, ɓay haray aranere nden o bugitike nden ɗon, sabu kon ko o accunoo sujuudu on e mayre. Alhaali ɗiɗaɓo on woni mo karamokooɓe goo maakata fii muuɗum, on tigi o janngiino Faatiha ka darnde aranere, o janngi, o turinoke, o ɓantike, o sujjii sujuuduure wootere timmunde. Haray ɗun ɗon on sellirii mo. Jooni ko yo o yiltito, o sujja sujuuduure ɗiɗaɓere nden, o jokkitoo ko lutti kon e julde makko nden. Haray ɗe waawi eɓɓude ɗum ɗon e maakuuli karamokooɓe ɓen, e lanndal nannditayngal e ngal ɗoo, wonde kala non ko mi maanditi ngal lanndal ɗon ngal ɓe jaabii fii muuɗum, ko si tawii on tigi o yejjitiino sujuuduure sakkitore nden. Hara ko nden ɗon o yejjiti. Woɓɓe ina o bugitoto darnde nayaɓere nden fow. Woɓɓe ina o woye, o artoy tun, o sujja sujuuduure nde o accunoo nden, o tayyoo kesun. Si en eɓɓii e ngol konngol ɗon, haray oo ɗoo en innay kon ko o juulunoo ka aranun, Faatiha on, e rukuu'u on, e ɓantagol ngol, e sujjugol aranun ɗun, ɗun ɗon on fow o lintante. Kono non o yiltitoto, o sujjita ɗiɗaɓun, o jokkitoo ko lutti kon e julde makko nden. Haray non ɗon ko faamotoo e mun ko wondema o artiray kon ko o wannoo ɓaawo on sujuudu ɗon. Haray ko ɗun ɗon woni ko faamotoo ɗon. Wonde kala non hino hatonjini e taskagol seeɗa, sabu non si on tigi artirii darɗe goo, ɓeyditii darɗe e nder julde makko nden, si hewtii limoore goo, wano woɓɓe wi'irata non, sugu darɗe wonɗe ɗen e nder nden julde ɗon, haray julde makko nden boni. Woɓɓe hino wi'ira non. E hino non oo ɗoo kanko, haray mo additude darɗe goo kadi ɗe o juuluno, ɓay o juulino darnde ɗiɗaɓere nden, o juulino tataɓere nden. Mbela haray jooni o artiray kadi ɗiɗaɓere nden haa o hewtita ka tataɓere? Kaa jooni si o artiri sujuuduure nden ɗon, haray o yahitoyay kadi ka tataɓere makko, haray ɗon on hino hatonjini e taskagol moƴƴa. Kono non ko ɓuri ɓanngude kon, ko ɓuri laaɓude kon ɗon, ko ɓuri wondude e laaɓal hara jiɓi-liɓi alaa e muuɗum fayda, ko alhaali arano on. O bugitoo nden darnde makko aranere, nden nde o accunoo sujuudu e muuɗum, o adda wonde goo. Haray jooni aranere nden bugitaama, ko darnde goo woni e ɓeyditude. Si tawii goɗɗo ndaarii ko o darii kon tun, innay o darike laawi jowi, kono non hara kanko himo anndi ko laawi nayi ɗin woni ko o linti. Sabu non aranere nden o tawnoraali nde e julde nden. Wano ɓe wi'irata non si tawii ko Faatiha on tigi acci, wondema o bugitoto darnde nde o acci Faatiha e muuɗum nden, o adda darnde goo lonto Faatiha on. Haray ɓay Faatiha on ko o tugalal, wonde kala ko tugalal wowleteengal, kono si en ndaarii ɓay tun ko tugalal, ɗun ɗaa kadi ko tugalal woni sujjugol ngol, e hino ɓe wi'i ka Faatiha ɗaa on tigi o lontiniray nden darnde ɗon darnde wonde goo, o bugitoo nden nde o accunoo Faatiha e muuɗum, haray on tigi yo o bugito nde darnde ɗoo kadi nde o acci sujjugol e muuɗum, o lontinira wonde goo. Haray ko wano non on tigi warrata ɗon. Si o warrii non, bi idnillah, haray o naataali e jiɓi-liɓi, o timminii kadi julde makko nden. Wallahu ta'ala a'lam. Kono non, ɓaawo muuɗum, o sujjoyay sujuudu sahwi, ba'da salaami. Ɓay tun haray kanko o bugitike nde darnde ɗaa. Haray kon ko o juulunoo e nder nden darnde ɗon, e nder nden darnde ɗon, ɗun ɗoo woni ko ɓeyditii e nder julde makko nden. E hino non on tigi si o ɓeydii e nder julde nden, ko ba'da salaami o sujjata. Haray o sujjay ba'da salaami, ɓaawo nde o salmini e julde makko nden fow. Sabu kon ko o ɓeyditi ɗon ka fuɗɗoode julde makko e nder nden darnde nde o accunoo sujuudu goo e nder muuɗum. Wallahu ta'ala a'lam.